con los terroristas. ¿Qué onda, compas? Aquí de nuevo ahora con el emergencia y con nuevos sonidos, espero y les guste. Ya que los otros sonidos me aburrieron, pues mejor quise cambiarle a los sonidos que son de los policías de verdad. También les quiero decir que entren a mi blog, ya que hay nuevos mods y de calidad, y también para que se suscriban a mi canal de YouTube y a mi Twitter. Los links se los dejaré en la descripción del vídeo. Y también les dejaré en la descripción del vídeo el link del tutorial de cómo instalar el emergency mod, ya que algunos que no lo saben instalar, bueno, espero y les gusten. Y también les dejaré en la descripción del vídeo el link de la camioneta del DIF de mi estado, que es Tamaulipas. Ahí estamos, aquí está el vídeo.